Kia ora, ko Kiri Raukawa ahau, ki ētahi ko Kiri. Ko au te kaumātua o tēnei kaupapa, mō tēnei wāhanga o tēnei kaupapa. Kia ora, ko Māhina Hurkmans tōku ingoa. Ko au te ranatahi o tēnei kaupapa. Nō Ngāti Awa nō Tūhoe. Koinei te kaupapa o Ranatahi versus. Kaumātua. Whakainoatia mai tokowhitu o ngā marae o Ngāti Awa. Ruawairua, Rangihouhiri, Taiwhakaea, Kokohinau, Uiraroa, Mātau, Tuariki. Whakamutua tēnei whakataukī. Kia whakatāne. Ahau. Kia whakatāne ahau i ahau. Whakaīnoatia mai tokotoru o ngā kaitākaro hākinakina rongonui o tēnei hāpori. Um, Benji Marshall, Warani Kōpū, um, um, Stacey Waaka. Nā wai i kī ko tō ringaringa ki ngā rākau a te Pākehā? Tāpirana Ngata. Whakamutu i tēnei whakataukī, whāia te iti. Kahurangi, ki te tuohu koe me he maunga teitei. Tī. He aha tētahi mea, iwa tōna pakeke, ka noho ki roto i tētahi cellar? Wine. I haere au ki te tākuta inanahi because I had a sore back. Nā, I actually did. I aha a 50 when he was hungry? 58. He tātua kōwhai tōku mō te karāte. He minita o te whare karakia ahau. He tangata whakatipu hua me ngā tipu ahau. He minita? Āe. Ko taku tino tanata i au e tamaiti ana, ko taku māmā, ko taku pāpā, ko taku tuakana rānei. Tō pāpā. I au e tamariki ana, ko Hana Kōkō tōku tino tangata. I au e tamariki ana, ko tōku pāpā tōku tino tangata. I a au e tamariki ana, ko Engelbert Humperdinck tōku tino tangata. Ko to pāpā? Āe. Ko taku inoa kāranarana ko Mā, ko Hina, ko Maz. Mā? He mīhini kareoke tāku, he wairangi tāku, he piana tāku. He mihini kareoke. Āe. Ā, ko taku ingoa tuarua, ko Kahu, ko Hinerotu, ko Anahera. Ko Hinerotu? I whakaako au i te pangarau. I whakaako au i te reo Pākehā. I whakaako au ki te tunu kai me te tui kākahu. Ki te tunu kai me te tui kākahu? Āe. Ā, ko nā kai tino pai ki au, ko te mehikana, ko te ika, ko te hāngi rānei. Te hāngi? So yeah, it'll be that one. Oh. Do we have to have helium? When you ask the question. Don't need much. I kuraina au ki te, ki te kura tino o Whakatāne. I kuraina au ki te Kāreti o Kuini Wikitoria. I kuraina au ki Hato Hohepa. Um, ki Wikitoria? Ai. I tētahi wā. I tētahi. I tētahi wā i taraiwa waka au, heoi kāpō ana. I tētahi wā i piki au ki te tuanui o te motukā kanikani ai. I tētahi wā i whārako motukā au. Kanikani koe i runga i te motukā? Ka mea e toru. Nē. Nē. Ia. Kei te tika nā mea e toru. Ah, nē. Oh. I tōmuri au ki taku mārena kotahi hāora te roa. I tōmuri au ki taku mārena rua hāora te roa. I tōmuri au ki taku mārena toru hāora te roa. Toru hāora. Wareware au. Ai. Nē! Ai. Ā, he mea nui kia Māori tō hoa tāne, hoa wahine rānei. Me whakahoki au i te tō pātai pēnei. Ko tōku tāne tuatahi, ā, ahakoa he Māori ia, ā, he, ko tōna āhuatanga e whakaaro ētahi tāngata he Pākehā ia, ahakoa he Māori, āe, ōna mātua, he Māori tō, tōna pāpā, he Pākehā tōna māmā. Ā, i tēnei wā, he hoa tōku, ā, he Pākehā ia. He, he tāne rawe ia. Mm. Nā reira, ki ahau, ā, ehara i te mea um, he tika uh, mehemea ka mārena e au he Māori, ki ahau ko te mea nui, he tāne pai ki roto. Ai. Ki au, ai, me Māori. Um, I te mea koira taku ao katoa, um, ko taku ao Māori. Um, te whānau te ao Māori ki roto i aku tamariki, uh, ki roto i taku ia rā. Engari, kāre e mōhio um, ki taua atu āhuatanga o tētahi whānau, o tētahi tangata kāre te Māori. Koira te mea nui, he, he nui te aroha. Um, me tētahi atu anō, ai te pai mena he Pākehā, engari mena ka, ka whakaaro nui ki te ao Māori, o ka whakaaro ki te ao Māori, pai noa tērā. Um.